Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuai hau metam kak ke, alhamdulillah, di dalam majlis pek hadis-hadis meng kitab Umdatul Ahkam, ke pek hadis ti 108. Meng kitab As-Salah, kitab menjai menggenggau semeng, bab pek di dalam semeng. Pek menjai menggenggau pek di dalam semeng. An Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin, fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, fayakhtimu biqul huwallahu ahad. Falamma raja'u dzakaru dzalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqala, "Saluhu li ayyi syai'in sana'a hadza." Fasa'aluhu faqal, "Li'annaha sifatur Rahmani azza wa jal, fa ana uhibbu an aqra'a biha." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuh." Rawahul Bukhari wa Muslim. Maknanyo meng Aisyah radhiyallahu anha, sepiak-piak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hau pecun hagang lekai tengok hakong pol, yakni Nabi pecun sahabat kat hakrom. Pelonau, Rasulullah hau catang hagang lekai kong ngak me kong pol atau hakrom nan. Maka mata ye nyo pek di dalam ngak imam phong nyo nan ye tan nyo pecop hong Qul huwallahu ahad. Yakni me krom nan nan ye kat semeng ngak imam gang keyo Nabi sallallahu alaihi wasallam atat kat, gesam kat nan ye kat catang ngak me nan nan ye gang kong alim jenggang, gang kong thao menggenggau fiqah jenggang. Inan amir nan me nan ko ngak imam phong nyo. Pelonau nyo nan ngak imam, nyo pek rakaat tito, gel-gel rakaat tito nan ye surah Al-Ikhlas, yakni Qul huwallahu ahad. Maka tipel kong phong nyo telap me ba, phong nyo hau meye geng nan khan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kat hau bersabda lek, phong hau sua nyo ba, lek keyo hake gai nyo ngak ye nan. Sua me krom nan. Ta jak ke nyo ngak ye nan. Mulahat ke. Inan, maka phong nyo ko hau sua me nyo nan. Maka nyo hau jawab lek, yakni me nan hau jawab lek, keyo nyo mata sifat po Ar-Rahman Azza wa Jal. Yakni surah Al-Ikhlas nan, nan ye hau meye meng sifat-sifat po Ar-Rahman, meye meng geng tauhid, meye meng geng ke. Maka kau genam pek nyo. Maka kau genam pek nyo, yakni surah Ikhlas nan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hau bersabda lek, phong hau khan nyo ba lek, sepiak-piak Allah Subhanahu wa Ta'ala genam ne pak nyo. Hatian kaum muslimin kong lo hormat, meneng meng faedah-faedah kong geng sok muk meng hadis mkenai nan ye tisa harus pek surah kong penak, yau ka surah Al-Ikhlas, walaupun di dalam semeng, kerai meng semeng maghrib kedah meng semeng fardu, inan harus pek surah penak nan di dalam semeng. Tito fadilat sia mekau surah Al-Ikhlas dan nyinan gai sunat pek nyo. Tiklau nan je, fadilat sia mekau ayat-ayat Quran, meneng na tengok meneng ke, surah meneng na tengok meneng ke nan, nan je dosa ke, dosa hake kong dong di dalam nyo. Ye lek puk dong di dalam nyo nan, nan je meye meng sifat po, meye meng bahasa po, tauhid napak po, meye meng peka-peka kong siam kong afdal, maka ayat nan nyo afdal, inan tui hong hake kong dong di dalam nyo nan nau. Dan inan gai tiklau nyo nan je sepiak-piak nyo amal-amal nan, nan je gang kot pahla begai po nyo, yakni gang kong ngak nyo nan, hong sebab hake kong nyo niat kong siam nan gai, yakni nyo niat hŏng siam anăn yơh găng kăt amal tui tui anăn. Yua anăn gai ti lơmư ñu anăn yơh, sơpiă piă ñu hai hai yơh ñu gơnam sifat sifat Allah. Tăn ñu tơtul hŏ mơ̆ gasa lơmưn jơngưm, jơmưn lơngưm, pru ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn gơnam nao pă ñu. Kơyua pru balasan, pru tap sơnong anăn yơh tui hŏng amal, tui jenih amal kŏng hulan Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ ngă ñu. Hatian kaum muslimin dan muslimat kŏng lŏ hormat. Hulan pơjăp hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.